La mera neta, yo sí extraño la etapa de mi niñez, donde tenía cero estrés, cero deudas, cero compromisos. Donde mi único trabajo era jugar, comerme los mocos y cargar puro piojos hasta para regalar. Ja, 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 no se crean si me empioje, pero no fue para tanto, solo me dejó con anemia y en estado de desnutrición. La pinche empiojada esa. Y ustedes no me vayan a salir de socadas diciendo que nunca se empiojaron, porque no les creo pendejas. Y la neta, qué pendejada la de uno en querer crecer. Bebé, chao.